Bann fans Big Win, lagrann fami Lotover, zordi mardi e nou pe la mem pou enn nouvo tiraz Lotover. Bonswar zot tou. Big Win mardi, ou kone ou peye bank sek. Nou ena dan nou panie 1 milion roupi ki pe peye bank sek dan minit ki swiv. De tiraz dan enn semenn, vedir de oportinite pou zwe, refer ek re-refer. Nou ale pou nou tiraz Lotover mardi 15 oktob. Madam Vanessa, nou draw manager, top depar. Ale, nou large. Nou tiraz ki deroule kom touzour sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu e bann ofisiel Lototek. Tiraz vandredi dernie ti fer 21 gagnan ki ranport plis ki 75 000 roupi sakenn. Tchou, felisitasion zot tou. Nou premie boul pe koste, masinn pe tourne, boul pe melanze, nou pou dekouver li ansam. Boul la monte, ale li vini, nimero 13, laflam, mo dir ou. Mardi, vandredi, vandredi, mardi, toulede Big Win peye bank sek. Deziem boul. Nimero 27. Ale, ale, nou al dekouver mintnan trwaziem nimero ki ti bizin zwe zordi. Li vini, se nimero, ansam nou dekouver li, nimero 14. Enn ti konsey pou pa rat ou sans avek enn tiraz. Demann ou detayan opsion tiraz miltip, ou san traka. Katriem boul. Nimero 19, la ou deza ena enn ti 100 roupi ki pe paret pou ou, me li kapav plis ankor. Nou al chek sinkiem boul. Nimero 1. Ale, res zis de boul pou tire e Big Win kapav peye bank sek avek sis bon nimero si personn pena set bon nimero tiraz. Siziem boul, bann kamarad. Nimero 18, bann kamarad. Pa bliye, ou kapav tant ou sans avek Lotover so Hot Picks. Ou nimero sorti, laflam, setiem boul. Li vini nimero 11, ala toule set bon nimero tiraz mardi. Rezilta tiraz mardi 15 oktob an ord asandan: nimero 1, nimero 11, nimero 13, nimero 14, nimero 18, nimero 19 ek nimero 27. Nou Big Win zordi fer enn milioner. Tiket valide kot Krish Delights Boutique, Fik an Flak. Avek 1 milion, enn fami refer net avek Lotover. Aster li de fwa par semenn, Big Win mardi ek Big Win vandredi. Ki vedir, ou ena de loportinite gagn Big Win, peye bank sek sak vandredi ek sak mardi. Ou re-refer oubien ou re-refer. Lotover, fasil zwe e pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi. Mo dir zot orevwar, prosin randevou Lotover pou vandredi 18 oktob. Tchao, tchao, bonswar. Lotover, nou refer.